Чурапчатаа государственный физкультура онна спорт институтугар быйыл он үстегүлүн научный чентерүлени көгүлүр сайыннары сыллаах конференция ыдылынна. Манна барыта 9 кайысканан сүз 15 үлекинде. Маны таанан хүрбе 5 үлени аныгы технология көмөтүнөн онлайн көрдүлөр. 2 күн устата опытта учуун айдар институт выпускниктары физкультура учуудаллары онна уян инструктордора арас мастер-класстары ыттылар. Бээлерин олокко кирбит проекттерин билгендирдилер. Кафедра вытягинен, тягиен ген научная школа лелир. У научная школа генен пьет каинскалах окурдук екергене гатте улет угунан детца састав огону гатта школаны онна юрдюк верех студентнары гатта вигене тусту гунан программаны лелир. Мен бэм ой бото ген бу проектах быт. Бу проект бытынан ого төрүгүттен хагалган. Сетте сахагат гери дровой боларыгар беги үлени үтабыт. Бүгүн бехе бу мастер-класска кытта келилер беги студенттер быт. Финиллер эмне бу проектке кыттандар, оголору чинчиэллер, үйрөтөлөр, уну бейлерин саңа технологияларын тахаралар. Оны кытары бүгүн беги десаттар бытыттан самай опуттахтар. Окурдук бияка мишил дицаттар, чоранчик, толукчан, сулушчан. Олата бийги 16 дисат бұдыттан. 9 дисат келен бұ мастер-класс көлдері тұрар. Кенелер аян ағау бұд оңюлара. Окурдук комур оңюта, сонор оңюта. Бұ бийги крашан олар бұдын сайыннарарға самай надалақ білінге анығы технологиялар болуылар. Чурапчинелеген чоранчы кухуян оғыларын Хотугум Нагбурияға опыттах педагог Вера Нохтунская жарықтыр. Үсті төхтүрен станыға Арчин Иванов республика чемпиона болан тұрар. Оғылар сүйістен тақсын артаны ойыр көхтақтар. Мен мастер-класқа бүкірдірдім ген бұ оғылар именно бұн артаны станыға спорт арас көрімнерігер күра әрдіқтіретен сысталылар. Оны бұ оғы кини қанлық көрінге бастығын сөбін әрде қолығыр оғы білек қалар, оны сығына қоғы мұндық туға тақсар қолығыр талағына, оны олар қолығыр етеніне көрінлер, бүтін сайдалар, оны әлбәғы қолығыр интерестері үрдіүр дейханығын. Мен проекма анализ красносилығық показателей тренировочных и соревновательных упражнениях в гировом виде спорта ден. Ол теманнан бүгін конференция кытындым. Научный преподавателем Артем Катарас Григорьевич. Проегіміз қоғана Гири Виктор тұқтарын скоростной силовой показателерін изучайдер. Ол Артем Катарас Григорьевич. Научный преподаватель бүгін қатары исследованиям урачат. Пока я бы верха едем, то техника выполнения упражнения мурачивает. Пока я бы экспериментным, окей, да. Оглорка, чернока. Видео с того, бевин, тораптан, замедленный видео, динаметрическая платформа торарам, точка опоры, он на кайма менга кюс, перерывник, латерин, корабль. Он на корабле, он на корабле, он на корабле, он на корабле.
Мастер-класска бокурду биттен бир сонун проекттар немалар конференция кытылахтарын интереслерін татта. Манна ордог РСФСР Норотун үйрағыритін тойгуна, Сахар Республикатын үтөлі ұчудала, ұчудалар ұчудалара, гордость Якутии онна гражданская келбен белей қағайынлара, Семен Андреевич Новгородов ағынан чүрапте орто сколотын физкультура ұчудала, Владислав Кирвашапкин, Тед Донсала олетін опытын, олу тренер Дмитрий Петрович Коркин опытыгар олауыран бейді айбит тренажерларын сәңерін көрділер. Сотрудата Институт студиона Андрей Васильев, психологическая наука доктора, профессор Анастасия Петровна Оконечникова Сырдыкерейгер, Котугулу Илинге Федеральный университет Кыгытылывыт, научно-практическая конференция Кыйланан Тақсан Гран Илары Сетеспеде. Маны тағынан Институт Икис Куруғын магистраннара Евгения Горохова, она Джулстан Каладезников, дойду президентин, она дойду правительствотын стипендиаторы болулар. Маны кситегелер институтка сылын ақсын ыдылар научная конференция. Мен проект пен балдырингы таның орхачабын, мобильное приложение орхачабын. Ол мобильное приложение именно Чифкис ту институтын тухынан ытабын. Главный ғылым хоругым профориентацион үйлі, ол үйлі ағылана школьниктар, студенттар, абитуриенттар болана ол приложениянан көбірхан бұ үйрі қатуттар сықтырына. Дальше болана ғайнары хумару, республика тахары хумару, нұтон Россияға. Он тахарамын болана бәбәр дөшөнің ұрықпынап, үйріқпар дөшөнің ұрықпынап. Оғыларғы дағаны, әдер жонға, осқолы үліхеттерер дағаны, препаттарға дағаны. Мен руководителем Манасытова Марьяна Ресеевна, кені мейген басты курс бұттан же әтчелер, кені үлді дағын строға етере бабателіне, олеген бұманның сетейлер дағы тұран, бұманның календуру бұчып кеспір. Түмікке конференция кайылақтарын бәле сұрықтарына нағырадылатылар. Устудионлар өсіде білелерін қаңытан, саңаны білен, научнай үлелерін салғы сайынара чинче тұраларғар бағырдылар. Біз әксебітер үтін бұл комплексіне үші бай бұдып бары түттен барытыттан темалар дардақыларды кейділер. Мені әксебір бұл средней профессиональный образование олар қатындылар. Оныты бейгетіне бөрдер бұл кейінлік қаланнақтық барды бұд. Бұл бейгі бұл опсай 35 ол қатындылар. Ол егер Якутская педагогическая колледжді қатындылар. Оны де Якутская колледж инновация технологии. Катанула, то мантанула география, вот она шла в Мирании, он там олдер тема лара оздоровительные тюнен, теория, методика физической культуры, спорта, тютюгер, национальный бевит кюльнер битин, он там олимпийский кюльнер битин, и ти дик шу бай тема лардах олдер катаннар беха, бо интерес по какой-то хтуле. Бо беге тегер он на спорт сайдирен тарил дебит. Онан биһиги биханаутер бу бәйбит студентлар бит мандык кенник көрөн үлелилдере надлах тиһиңибит. Оннаттан бу оңорбут үлелер барыта научный үлелем бу бакара образовательный процесске кирен өсү күрдән кеңетен бирек тахтар. Именно бу крайне северге олоро жоннога аналлах үлелер болалдар. Чырапчыдағы институт национальный көрінгнері Россия субъекттаргар сайыннарар соғытоқ үддік өрақ күхтін боларын бұхытынан бұ қайысқаға наушынай чинчер өлелер әмет әтімне әхте күтілалар. Сақа республиката білген национальный көрінгнерінен күшке тағысты. Оны чырапчы государственный институттан бұ факультет ориентура бұд, курсы повышения при подготовке кадров, спорт норма жизни проегнан бо Российской Федерации проегнан боско үйретиге бейбілген 6-10 регионы қапты бұд. Бо 6-10 регионға тиеммет бәвіт студенттар бұд, практикан бұдынан, онына бәвіт специалистар бұд, оны тағынан Россия үддік тағымнақ лектордара ағалылар. Манна бейге национальный көріңдері бұ тренердарын, судьялары білемне бит. Бұ сақары көріңдері бұл бақа регион бары көріңдерін қолабыры күшке білемне бит. Деті оқсаның традиционы, оқсаның тіні, геровой спорду, самбады болуын, бұл Российская Федерация Министерства өтігер реестерге келбі көріңдерге әтіндек курстары ұйта бұд. Онды көбіт кәнеке үрдіәнен қаңаты, онынтан әлбәк конференцияны ұйтты бұд. Уфа қорыққа Татарстан Курака, Чурапчи государственный институт, бейте тиен конференциялары ытта. Исенек практикалары мек еленерелдер. Оноттон Хюрдеан ден сенгереннер билеген беге эхил, хюрбе бестел бутналар бутыгар, Дети Азии Курақты Хибереметегер конгресс ытарга
была на навод. Он тут дети ади оргкомитетан монатан дирекция тан кадто сувелемит саха республика тан правительство тан министерство тан кадто сувелемит бу мероприятие ну ханды манна вола на бу международный физкультурный вуз тараса сасцел ларгален кадтин лехтахтар ректор дар баргалехтахтар манна тон эдер ученый дар манна тон уже опытах профессор дар кален кадтахтар. Он ого спорта хайды тегар студенческий спорт хайды тегар это не улучшение мероприятия была натураж. Институт бұқұрдың науқа түнен кен кескілі қардылары оңырырғар, материалны техническай базатын сайдыда әме олақын оруылы лыға. Сатырдағыда ректор Иннокентий-Иннокентийш Готовцев, онна институт түріттәчіде Михаил Дмитриевич Гуляев, Российская Федерация спорды министергер Олег Васильевич Матитцыңа приемға кейрен, Иннеки турар үлі баланларын сүрін сұрықтары кепсеттілер. Чүріпте институтын объекторын тұтуыда, дойду спорды министерстеветін тұтуыдың программатыгер кейрен, бұсылларға институт материальный технической базатын қаңғытыйға улахан үлі барыға. Ол күрдік 2-дігінші хүйбе 5 сылға учебнай лабораторный корпус тұтуыда, 2-дігінші хүйбе 7 сылға институт орто анал үйреғын студенттергер аналлағы, сүйіс местелеғы опсайын, манна бейхон местелеғы гостиничный комплексын, онна 2-дігінші 30 сылға хүйбе 5 метрі хұннағы бассейн тұтуыда бұланынар. Бо сюрбе бе сюрбе алтахылға, бо учебна лабораторный корпус бұтын кенгетенмет өсті объекту тоқтақ бұд. Ол егер бейеқа проекка кері әделлар научный лабораториялар. Бо научный лабораторияларға биомеханика өттінен кері әдел, қайысқатынан кері әдел, мұнаттан бұ биологическая өттінен, бұ здоровое питание өттінен, олықан оборудованиялар заяпқа керен тұралар. Олар кәлліктеріне бейі студенттар бұд, студенттар әрі бұл баққа. Бұл қайысқаны талығын бағалақ, осколық олары кәлендер манна әрдеттен курс барандар, семинарға ғайданлар, бәлерін бұл тоқтарын, направленияларын талаларығар ұлыған көмі болу дегені бұд. Оның тұн Түріпчі государственный институты индикетігер етінде қайысқалағы үлілерігінар, науқаны практикаға келдерін үлілік біттен. Маны тәне Олег Матыцын институт спортивны залын капитальный ремонын салғы үбілігірге, аны сайын ұтылдықтақ Азия олары спортикияды кемегер институт терер конференциятығар үйбінен көмілі үргесі білесті. Михаил Дмитриевич Гуляев Чүропче институтын президенті боларын министер бігергетті, сетехилақ үләне бағырды. Россияға спорт қамсағының сүйіс сылынан институт коллективығар әғірдетін тертті, Россияға спортивны қамсағының сүйіс сылығар аналлақ түміктүр тәрәхін Кремлевской дворец ғытылында. Российская Федерация спорды министерстеветі Чүріпчедағы физкультура онна спорт институтынан 5 үлігетті онна 3 студионың ұран делегация бұл үрілі әқтір әңе ғытылында.